Kardom, Time News Diphu along pen neli arning sama birta thanbangpi. Neli men Sita Inghipi, tangte non birta angton pen arjupon-ik tha. Hanboka Joyson Hanse ahem chojun ase karklipon. Jangmipo niphai 2024 arni 26 nong Duarbagori constituency angkang Hanboka Sarthe Teron arong amekar Joyson Hanse ahem chojun ase karklipon. Labangso chojun ase karklipon lake Hemphu Mukrang adorbar secretary Harsing Hanse, Dorsing Hanse, Joyson Hanse, Nilip Hanse, Kangbura Hanse atum pensi bangso chojun karklipon. Lapen labangso chojun along EM Richard Tokbi ta chetongdun. Lapen vomut vokan ta mesen chojun ase karkli Hemphu Joyson Hanse pen sitame EM Richard Tokbi aphan kachoro pajirpon. Lapuson ahut nangcherap chetodun thek apot kurvangthu pusi choropon. Rongteke pen Harson Ronghang report, Time News Diphu. Chojun karkli along neliphan dak neli nangtum along nangchetongdun apot akiro pilo. Lapen laso along ahut netum along VDC chairman Sir Koi Rongphar lapen netum along ex VDC lo, ex BLCC chairman lo, itum kachinghon Harsing Hanse, alangli sitame kurusar lo. Pini Deithor ahavar along chojun jo pen keklempon lason along pini lo kevang Killing hem dunlo. Killing hem, Hemphu Mukrang, Hemphu Mukrang Rasinja program ta dak bilo, nemethang masi dak Hanboka along kacherap kachito dodunlo, lasi lakira nangtum ahirjume akalo lapen kevangji arni sitame itum cherap chito bomlo na. Non nelitum ke election apor kaprek angdeng kedam nangji adim dolang. Ha Diring pen Dadhora lapen ha Malasi anat kedam nangji dolang, lasi hala kedamji pusi nangtum pen bidai ensi neli lamthe sitame pujutkoklo. Lapen choro. Pachini kardom kerang, betul tum iphan karju apot. Anu se suri suri neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Arnam mithe kachethok pini neli ke kechengsi angdeng na. Lapen ke vomut vokan anta mesen sa. Pinthong Ronghang, Ong Nihu, Sarlar atum nanglangdun prong. Vomut vokan anta methun me-et par-e saisi, par-e parvi. Vomut vokan anta mesen sa. Oh, ahok. Pini ning arok ho. Itu Duarbagori EM sir Tokbi akhai, Richard Tokbi ta ilitum along akola Rongphar akhai ta nangchetongdun, lapen aterap ahormu ta nangpajirpon, amatsi ilitum aron pinduk bisa nangthak-e, pin pen aning elevet nangchinghon pen nangchetongdun apot suri suri neli ta neli ahin pen ta choro-ik pilo, ning sampilo. Neli men Joyson Hanse. Ladak Deithor Teron arong Hanboka along Joyson Hanse ahem achojun. Pini kechengsi avophong la. Laso avophong alang arnam kethe, arni kethe, Loru arnam, Phongrong arnam aphan kethok kejir dolo. Laso kethok kejir along ke lake Hemphu Mukrang Pirasingja, Hemphu Chinthong arena thuponlo. Lapen arnam kethe, Loru arnam, Phongrong arnam, arnam kethe, arni kethe, angsong avan, arum avan, ning recho, longle recho, laso avan dolo, lapen aphi arnam kethe-i, anpen ke lapu Haratar, Patok, Birne, Arni, lapen Sar, la kadokave tame pini kethok kejir dolo. Laso kethok kejir dolo pen isi kedang tumi penlo, tumi Phongrong tomlo, tenglo, pini abangke karklilo, angtar kelanglo. Lapen penap an abangke hanbor chelang dotji. Lasi pini laso ase kethok kejir along angtar abangke lalo. Je Hemphu pen danglok, Hemphu Mukrang Pirasingja, Hemphu Chinthong an ta vomut vokan parvi par-e lason thaise akip mesen. Lapen vophong avo mata me, avokan mepik kan par-e prat. Lasi lasonsi kadokave sitame chidip ave, chinap ave, vokan mang mepik. Lasi laso kethok kejir abangke neli methang masi kurusarlo. Laso along pen nangcherapdun Hemphu abangke Dorsing Hanse, Darsing Hanse abangke alangphan si pa-otlo. Lapen nangcherapdun abangke Kangbura Hanse dolo, ladak Joyson Hanse amethang mata nangcherapdunlo, lapen Dilip Hanse alang sita nangcherapdunlo. Lasi laso nangcherapdun pen pini nelitum kecherap me pusi pu nangkok. Lapen laso achojun along Sining Recho, Longle Recho mate Arnam kethe arni kethe, Luru Arnam Phongrong Arnam aphan kethok along, kethok kejir kecheng mate kethok kejir bom ahut tame dak ilitum Duarbagori EM akai Richard Tokbi alangli sitame alom sopor Momu Boka nanglangdunlang lapen vanglang, alangliphan ta choro re un-e. Kontak si VDC chairman Sarkoi Rongphar alangli along EM along nangdunlo. Lasi laso alangtum aphan choro parpiklo, lason karkli kephe dolong bethe ta nangdun thek apot. Lasi an kose alanglitum aphan sitame pithe recho pithe recho, pi mukrang po mukrang, pura sinja pura sinja, Arnam kethe arni kethe adak atur hangpidunlo, alanglitum along ta adak atur padona. Lasi lahenlo, lapen chojun choku aphrang man lake klemver pu hem kali ladak ke. Joyson Hanse hem abang ke. Lasi non si kechengdun. Sitame kecheng pen sitame bophong kechenglo. Kethok kejir ta alang kechengsi lang. Sitame Momu Boka nang tame piat lasi choro re un-e. Lasi non abang ke kadokave ove kimi atum aphan an sita chiri abang ke lalo. Chojun choku abang ke klemvek nangji. Athe chojun choku henlo lake phisar phisar kecheng duk. Lapen aron atang aphan an sitame lapusi keklem nangvekji, kedam nangvekji pu aron atang dokok. Lasi ove kimi atum sitame laso amen amun mate angtar mokha kosonsi kethok nangkok ma, pensi piso si chojun nangkok ma, lahai an lam an sita nangchinidun nangji, nanglangdun nangji. Lasi penang hanbol chelang, hanbol chelang ahut sitame nangtum dak, laso aphrang sitame dak nangtum phumeng pen nangchelangji. Laso phumeng nangchelang ahut sita dak si amen chethanji ajatji. Laso si amen chethan pen ahut sitame thekthe pachot pachat, lele pachot pachat an sita pacharlidunji aphan nangtum hangji. Lasi lo. Lasi pini achojun alam si abang ke lahai an avelo. Tangte. Neli laso kisuman social media along lahai alam do. Laso horak en longle tang ajat tang pu abang ke hor kejun apisi ongchot kangri kangkrang dokok titi pusi alanglitum aphan, alanglitum ta hor arak abang enedet si keme pu alam lo. Lapen Karbi aron atang ateng pulote bongkin bongkrok pen sita chok pu sita me lata kalang tema. Tame laso along sitame recho ahor kethe ahor, sar ahor, lar ahor, man ahor, peng ahor pu along ke arak si dokok. Lasi bongkin en ke arak en longle pu abang ke kali, latum sisa abong en longle pu abang. Lasi alanglitum sisa abong en longle pute langthe langpong pen ta langthe pen, hor langthe pen ta do kente. Lasi hor abong sitame laso chek inghin kepho buluka pen sitame laso hor abong alternative ke bonai da sita chok. Ala athe non along ke kem bamboo industry ta do. Halaso industry along ta bong endet sita chok. Lapen non ahut adin nakai along abang ke tuve pen sitame nelitum se sadilo. Se sadi hor jun abang avepin tuve ta. Adha adha ta chidung de. Non dak sitame kangri kangkrang theklongledetji. Tuda pen ta hor kejun atum ave dak. Lasi hor abang jun reji pu non along adin akai along ke laso aphan lok abang lote hor arak en longle pu ting ai nangne. Hor junje non along ke amonit atum asi pak ta hor junje. Ne methang mata kurusar lo. Tuda pen ta jun krukre lang, tumi pen ta jun krukre lang. Neli along nangklemdun atum an ta son lo jun vangve. Nahok adim sita. Lasi hor kejun pu abang ke inut banghini. Lake nahok adim ta do. Christian atum along ke jun longle pu seme tangder tangder atum arnam arni longlo. Seta latum along ta khang un-e ke non ta. Thik son dak si ko-an lok hingno son ke nang. Sikhor le chunu pu ta sikhor chu khang un-e pin jo. Signature chunu pu ta signature chu ta khang un-e pin. Akehingno asot pulote lake kekhang do reji pu ke ilitum un-e. Un-e sita pakom nangji pu abang ke ilitum choningri do nangji. Lasi pini sitame dak jun abang ave. Lapen non lama ove along abang ke nang hor kejun chetongvok pu ke lake inut banghini baji. Dak charvo ave, chingchek ave, thang ave, thok kechini kethek kere atum si ong. Lasi hor arak en longle pu along along lok abang ke itum adhorom mate itum anim nahok idetji pu kali. Phisar phisar adim ta hor jun bom vang bom, hor pensi vang bom, hor pensi kethelo, hor pensi kedenglo, amahang kethek ahut ta horlo, pangri pangdon along ta horlo, adam asar keklem ahut ta horlo, Ajat along ta hor dolo. Ta lale ilitum nahok detlo mante pini arni ta. Ilitum aron atang tangpiklang. Chojun choku iphoi chengsi klembomlang, rong kroi rong kok iphoi chengsi klembomlang. Pangri pangdon adam asar puno ajat non kopi mai di kenangji iphoi chengsi klembomlang. Lasi kitum ai, inut bang itum amotive lason hororak en longle pu. Hala abangke en-e ta en-e ta noi, ning hanghe abangke jundunde ta noi. En atum pa en na. Neli abangke Hemphu Mukrang Adorbar secretary hoi pen sitame lasonsi ningjebom aphrang meta. Hako pini sitame mo pini secretary along sitame kute nangtum photo tuli tame dak matto kuru ahore bong arak. Dak bongchin bongkrok saise. Bongchin bongkrok si en long ton dim ta. Lake methang methang kematha thekreplo, methang methang chinireplo. Lasi hororak en longle pu pen lok abangke jo parni chedan isai ding ayang ne. Hororak alam pen abangke. Belek belek dopiklang, belek belek klem nangji dopiklang, belek belek a-issue dolang, kecharli nangji si amen kopu ma si amen chethan nanglang, aron atang kopu ma aron atang chethan nangji dolang. Nang pangri pangdon koson ma, adam asar keklem kecheng pen nang, adam asar kethik kedang koson ma, chojunji pute kethik kedang koson ma, kopipi ason amung nangji ma, bap amung pen chenglok pini achojun sitame nang, chakri chakor ok kereng, kumphi pen chenglok, nune pen chenglok, chikung pen chenglok, angton dak ason mung dopiklang, angdeng kecho dolang, chepadam dolang, ason dak dak si chojun lok long sita kethan nangji dopiklang, hororak le lam lok le chethan nangji pu kali. Thik ason dak si pangri pangdon along sita nang, lam asar lun asar lo pute nang pangri pangdon along sitame nang chihut chipudun thek nanglang, ong nihu pen kosonsi chihut chiputji ma, melin atum pen kosonsi chihut chiputji ma hala charli nanglang, ason dak dak si nang pilo, kelak keleng asa pu doji, kelak keleng ahor pu doji, halahai an sitame angdeng anghoi ta doji, mun charne doji, halahai kosonlo mun charne hul ke hala charli tha. Nang kosonlo ante heri sosu chepareji ke, hala ta dolang, hala ta charli tha. Angdeng kecho doji nang Harlongbi, Velongbi ajutang punre nang angdeng kecho ponji kosonlo, ma aphanlo theka revarpo. Kudang den alongsi cho, heri angdeng chopon nangpo, angdeng kecho ke kopi aphanlo, ali kopilo, ke loss kopilo, ke nahok kopilo, halahai ta chini nanglang. Lasi lahai kadokave angton kecharli nangji dopiklang. Halahai te bisi important pi nangji neli ahin lok abangke. Hororak lok alam abangke arnivang chethan iver ding ang nelo. Jur ke. Arak ke kenangsot pute la recho ahor kethe ahor pu pi nang mati. Nang bongchin bongkrok ahor det pen le kedor hu kali. Nang heri an cholote nang han ta nangkokpo. Han along ke nang ingti ta jok nangkokpo. Nang menthu ta jok nangkokpo. Tharmit ta jok nangkokpo. Nohuru ta jok nangkokpo. Thik ason thakthak si aman apeng along sita alir tam pu do. Kejun are nai pu aphan kali. Lasi arak sita padome. Bong, sita bong en-e pute belek alternative pen-e langthe pen ason bonai dano. Bong ason thot bonai dano alon pijot pen. Hala pen sita use me. Pen ke nang hor arak le bonte ta nang hor er dukan bon un-e ma. Hor er dukan bon un-e bang hor er ta junbom. Ako kejun aphan lok si kekhangji pulote. Ako aron atang lo sitame ha phusar phusar pensi bang nang enbom. Phusar phusar pensi bang klembom kam pina. Kevarphit ke alongso er akam. Sita lale kevarphit le kekroi kali. Pen ke laso varphitji pu neli puji abangke unsi un-e. Rakhi hormu nang khangchekji pu un-e. Elong pen undetji, elong pen un-edetji. Nang dak Deithor along han Boka along jasemet klemlo pute nang undetji. Nang ha Nilip undamdetji. Nang ha Rongkhang undamdetji. Nang ha West Karbi Anglong undamdetji. Nang ha Howraghat LA nathu along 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 nangtum undetji. Ko-an lo klemdetpo. Lasi lahai abangke, neli abangke hor arak sita padona. To. Kenangsot aphan kali, kejun are aphan kali, ta isi aning hang atum do, alon pu do. Hala ta. Athe kuru aphan le hor pita nang alang aholok le pijok kali. Arak ta pida. Recho hor kethe hor pusi pida hala aphan ta. Solam amra.